Ahora mismo tenemos hambre, así que vamos a servirnos un cerealito. Sí, sucaritas. Vamos por el cereal. Vamos a usar el plato de Hello Kitty. Es un monstruo. Pero lo tendremos que usar porque no nos dejaron otro. monstruo. ¿Estás probando, verdad? Sí. Esto va a ser medio random porque va a ser sin leche. Sí. Ahora vamos a la sala a comer. Ay, no sé si ahora. Está bien bueno. Vamos. Los vemos cuando nos hayamos acabado el cereal. Pica la pausa. 1, 2, 3. Y pues ya terminamos. Este es el plato, miren. Estas son sucaritas que pues tenemos guardadas.